¿Necesitas ayuda con eso? ¿Qué? ¿Acaso no me tienes miedo? Sí, bueno, un poco. ¿Te duele? No, no mucho en realidad. ¿Tu nombre? Oh, yo, Larry. ¿Y la niña? Ella no tiene nombre. ¿En serio? ¿No le has dado un nombre? No, yo no quiero. Ok, terminado. Ron. ¿Ron? ¿Su nombre puede ser Ronnie? Claro, es un nombre lindo.